tubuh okokan serta baleganjur agar menjadi suatu garapan yang satu padu sehingga terbentuklah suatu garapan yang spektakuler dengan judul garapan Oratorium Fragmentari Cupak Grantang Metakab. Sekaa Okokan Desa Kediri mengangkat cerita ini agar nantinya tradisi metakab tidak tergerus oleh zaman, di mana Tabanan merupakan lumbung padi agar tetap lestari adanya seperti semboyan Bumi Tabanan Sadu Mawang Anuraga. Nah, bagaimana? Baik. Ya. Bagaimana penampilannya? Nah, kemudian kita saksikan berikut ini. Baik, penanggung jawab Bendesa Adat Kediri, penata iringan Made Desianto, penata tari I Made Adi Sutrisna, penabuh okokan dan baleganjur serta penari sekaa Okokan Dharma Dipa Kencana dari Banjar Delod Puri Kediri. Selamat menyaksikan. Oyong, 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 oyong. Ujan gerimis-gerimis. Tenang. Toli, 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 toli. Saya Bapak Kepala Pasar, sekaligus dari pimpinan subak, merangkap yén di banjar, tuh, dadi kepala subak. Yén di désa, koordinator metuakan. Jani pang tawang ada dini raga lakar ngayah. Dalam rangka ulang tahun Kota Tabanan yang diadakan di masing-masing kecamatan, terutama khusus di Kecamatan Kediri. Suba terkenal segala segini. Utamanya ada seni okokan. Tuh, okokan makejang baru. Jadi ben ngangguh punya. Yang penting siap tampil di muka Pak. Wih, Bu Bupati. Iya, Om Swastiastu, Bu Bupati. Raga kita harus hormat ke pemimpin. Apa mawinan bupati? Bu ngaraning pertiwi, pati ngaraning idup. Ini bening idup pang pertiwi di Tabanan pang tawang. Bersatu lantasang terkenal kota Tabanan lumbung beras. Ajak Dewi Sri. Dija ngalih bupati cantik bekletik ini. Kene, kene, kene. Ada di tengah peken ya, cantik. Siapa ada, Ci? Woi, yang ada anu pupuk organik. Pupuk organik bagus tuh. Hasil Simandri tuh di Kediri ada masih Simandri, berjalan lancar. Jani perlu sing nyemprot nganggo obat-obat keras. Enceh sampi yang menyemprot pang tawang. Wih, serem kan. Yang nyemprot enceh sampi. Ih, pertanian di Tabanan maju. Makanya jani semprot nganggo enceh sampi, hama sing mati. Ia melaib. Oh, etnis nilai sing masih mati, lindung, kakul, makejang, hidup. Makanya onyang hidup. Oh, jani cing ada pupuk organik, ada ngadep tambah. Oh, tiang ngadep tambah. Ah, bagus. Penampat. Ah, tiang penampat, tiang, tiang. Ah, ini gini. Setonen yang teka dagang-dagangan lenan, lanang tulis, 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 tulis. Aliang ya banca ini tongos, ijo patut ngoyong, pang sing kasih pangkis. Ada nana, nana ini kopi, ngobrol-ngobrol dagangan. Tadi kesempatan nyusun jit ini. Aduh, nah. Irika wateking paras kateruna. Wah. Oh, wah, malah goyang cepuh apa bungkak. Apa kadang mangan goyangan jit dia ini. Nah, beli bagus aja ya. Lah, orang aja. Lah, malah bisa goyang. Wah, senang ada mandi. Ya barang dan ya barang sing ilang. Hei, ini, ini, ini. Ini, oh, pedagang ajak pedagang. Melanja ini dengeran. Anu peraturan ini pedagang ada menyebutkan obat besi, pemekas, jaga kebersihan. Duaning kebersihan itu paling penting hidup di bumi ini. Sehat itu sangat mahal, pang tawang. Nah, sangkali jani melang, silahkan pedagang ada dulu bagi dua. Wih, main siapa keliruan? Wah, ingatan, sampah-sampah organik yang berasal dari daun-daun bunuhan di sampah organik. Sampah-sampah plastik bunuhan, wanin tongos sampah plastik. Yén sampah plastik bareng matanem sing nyidang lakar nguang apa. Duaning plastik makelo lakar berek sing nyidang idep berek. Patuh yén yang tanem plastik ngabe Ibu Pertiwi penghidup doang. Makan jadi barang. Nih, dagang nasi ini apa ada? Ini apa ada? Wah. Anak tabrak. Durusang dagang nasi mabunuh, dagang nasi, dagang bubuh, dagang tuak, dagang mie. Tuh dagang nasi campur dengan dagang rinso. Sing bener. Ini Pak Kepala Pasar. Jak tenang kan Pak Kepala Pasar ini. Itulah sing jebung anak karada nak mau belanja jadi teka. Nih, tadi kéngkén raga lemang life service kén pembeli. 25 life service pembeli. Ané perlu layani raga sebagai penjual. Oh, Were wawu samangkana mijil sira ngora. Paraya diri. Paraya diri. Nah, suba ada kola dini di tengah pasaré. Jani tugas kola, ané tugas kéné Madé Gratang, sing ada lén lakar nuliksain segala bentuk dagang, terutama dagang nasi. Duaning kola paling demen urusan makan, makan, minum, minum. Ini lo dagang nasi, dagang ini, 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 mriki, mriki, jero, mriki. Mas, jebos nasi tiang, mas, yo, mas. Mas, kanti dagang. Wah, ini mara ya, putih, nyemplung nasi ni. Ben lem, nimuh moglong nak nasi. Wah, bungkus, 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 ini sami bungkus. Malih jebos nasi tiang, angin titiang bakal tekan, ini kering cari. Ini, ini, Gusti, Gusti, Ratu. Nah, niki jero-jero wénten blakas, wénten penampat. Dan ayunin, nah, niki, niki durus. Niki lakarné banyak murni niki. Wah, nah, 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 prinsip, prinsip, teman. Tambah kelewang penampat. Siap membeli, kenyang, kalang kolok pakai kecari. Nah, ini, ini lo ada nih. Nah, itu jeneng. Mriki, mriki, jero, mriki. Aduh. Ini aduh, cetek dagang nih. Banyak seringnya. Banyak tapi ini. Ini apa? Nasi bubuh. Ini, ini nasi bubuh, aduh, ini ya. Nah, ya bungkus makanya. Nasi bubuh lawar kenceng, kenceng bungkus. Pingsan bakal borong kolong kenyang. Ini, ini. Suk-suk, suk-suk, ratu, jero mau belanja. Nah. Ini, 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 ini. Napi ada beda? Titiang ada tambah, titiang ada tambah. Murah, kudu coba. Nah, ini tambahane mangan, sediang, jak minyak lakar borong-borong, makanya lakar beli kola. Di samping to kola ada dini di, oh, Pak Besi. Megaé di sajeroning pamaculan. Penting kola masih lakar meli ubat-ubatan, meli rabuk, kéto masih ngalih bibit. Nah, ni pamekas urusan bibit, ni adin kola, ni Madé Gratang, ni ané nawang, tuan ya insinyur tamatan bagian pertanian. Nah, adi, adi, adi. Adi, Madé Gratang ini. Kiriang, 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 adi, kiriang. Umawas, umawas kramane. Ling sira, Madé Gratang, umatur lawan sira Putu Cupak. Beli, beli, bagus Putu Cupak, beli tiang ini. Duaning sampun wénten iriki ring tengah pasar bagus. Menawi beli sampun polih punika makasami sané kaperluang. Anggén makarya ring cariké, anggén matekap ring cariké. Kemawon. Élingang, puniki bibit beli. Mangda siaga beli ngrereh bibit anggén mapula-pula matanemang ring cariké. Adi, adi Madé Gratang. Wah, adi bagus betul. Urusan bibit tu makejang beli nawang. Kéwala ané kualitas utama. Kuantitas ané bagus, kualitas ané bagus. Beli sing nawang. Lan bareng-bareng ané jani nureksan bibité. Lakar pula dini di Jakarta bagus sih. Gumanti rumah mungkin karahajengan para petani. Banyak gemah ripah loh jinawi. duit tan kurang pangan pakan kinum, jagaté dini ja bagus, ulian pertaniané gemuk, tumah rimpah lo jinawi. Inggih, inggih. Yan asapunika durus-durus sané mangkin. Ngiring tureksain kawéntenan para pedagang bibit beli. Wah, kalan, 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 ada kalan. Ari wau samangkana mijil-mijil. Para pedagang bibit pada sami. Wah, Sampun malinggih, suwateking dagang. Katureksain sané mangkin antuk I Putu Cupak. Beli, beli Putu. Sané mangkin beli patut ngambil sakawénten akéh bibité, wangiang tiang sané naur. Wah, yén kéto beli, beli nyemak bibit ini, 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 ini. Aduh, aduh, bibit jero. Tumas, tumas bibit tiang nang mémé. Nah, biar berat ini, cenik kéné bibité. Ini adané bibit medin ini. Bibit tabia kering. Cenik tabiané lalai gedé. Nah, jak beli tiang menjani. Kalau mau tiang sipah. Yastun cenikan bibit raga di bene kliasan, kanggoang tiang. Di kuang-kuang tiang pemulung pasih tiang kuang kalih bahan. Nah, ambil tiang. Durus, durus ambil. Rantang sama masan. Adi. Adi rantang. Wayah, wayah bibit wayah. Ini beli. Titiang jangan. Jero, jero. Niki, niki taur bibit titiang jero. Ini suksma. Malih wilangan beli. Mangda nénten kirang kawéntenan bibité. Iriki areng bagus sih. Wah, ini. Ini, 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 ini. Waduh. Nah, ni mara ya. Ni mara ya moglong main bedik bibit. Ni mara mulus, bibit mulus. Ni cocok. Nah, jak beli tiang, beli tiang makejang ni bibit. Bayah di bayah, bibit bayah. Inggih. Beli, beli, nanti tiang naur puniki bibit. Ling sira Madé Grantang, ari sawateking para pedagang sami. Jero, jero, sané mamasal. Duaning sampun sami titiang polih sané tumasin titiang. Ledang-ledang sané mangkin titiang jaga nglungsur mapamit ring anggan jero sareng sami. Ngiring-ngiring sareng-sareng titiang taler nglungsur mapamit jero. Oh, bersama. Bersama sawateking para pedagang. Bibit subuhan, makejang subuhan. Ané jani, I Déwa pucung gelah ubuh-ubuhan. Ni I Déwa ngubuh sampi masih kudang kanak. Beli masih ngubuh sampi. Nah, jani coba I Déwa perintahan sampi I Déwa. Pang nyak saja magaé, pang nyak saja seleg magaé di tali. Inggih, beli. Yan asapunika cingak sané mangkin titiang jaga nitahang sampi. Samping tiang ngajak makejang, Déwa. Duaning suba galah adané lakar magaé jani. Mun kénkén Déwa, siaga lakar tiang magaé. Sautin, sautin petakon tiang. Wah, sigra. Saja, saja jak satinut yén suba I Madé Grantang, saja jelema bagus, mréntahang sampi jak ordiang orahnya. Nah, beli sing kalah awak, sampai dia.